Dara. Uggúa Abu Ammar Jununi sáb, ar uggúa añárar Bir Jafar sáb, ar uggúa de Kasim Kawal. Kasim Kawal añárar murubbi ókkole fúnni de loite loite Rasidong uda kobza gorí félaiye hoódde. Akiror mazé aníyore Mondur uttorot de Hongoror mazé boro dawot diyore, ratiya zogora diyore mari félaiyé. Bicí fúnire, añárar Bir Jafar hondilla bahádur manúic, íbare dóijjo dóriyore mari félaiyé. Yá íbare mari no fare, ki nam buli hoó, dóra diyore ziyólot gola diyo. Tókon ar ziyólot táikki diri, tuáñrattú azzú moijjé de no ni yá? Yá azzú moijjé de no ni? Yá aró ki gorá forer goró na? Rohingya koumor ham goródde beçain, moiyumma ókkol, borbadi ókkol, Allar ducmon ókkol. Murubbi híba aái baade ki nam buli hoó, DG5 hoó de na, DG5 ore gosái diye, murubbi híba loi ekkuwa de kemot aiccé. Kemot aái baade ki nam buli hoó, Nobi Sinnar góror mazé Dattor Yunus óite, Dattor Yunusor zamai óite, Kukulen óite, Añul Hara Ippu óite, Dil Mahamud óite, ba ende asé ki nam buli hoó, taráttu zeto dóilla hátiyar dóijje, fatiye kula asé, ín beggún loi uggúa boirok boiccé. Boirok boiyore hoiyé de hondilla, Dattor Yunusore ki nam buli hoó, zimma di, manúic di faribó buli hoiyé, Kukulene manúic di faribó hoiyé, Dil Mahamude hoódde zedún hoó edún di faijjum, Ayube hoódde añí zedún mone hoó edún di faijjum, tará tóile tuáñra uggúa ettefak ó, hoiyóre uggúa ettefak ó de aiyé. Tó dahái baade ki nam buli hoó, lasor mazé Dattor Yunus loi, Dattor Yunusor zamai loi, aiccá mazé, filor mazé, fuain fonná foribólla héçe di faron, fil asé aiccá mazé ehón ítarar. Ar hodún de asé ki nam buli hoó, Mondur mazé di faraiyóre, na táka Ngar uda kobza gorí, Mondure kobza gorí, Mog bagire lorai don. Tóile zedún modot gorá fore, edún modot hone goríbo? Rengunor mazé zibá uggúa de asé, Bormar mazé, Bormar Min Aung Hlaingor fúañti táke, íba uggúa Rohingyar fua, aijja 30 bosór óiye, ki nam buli hoó, íba Min Aung Hlaingor fúañti minnot goródde, kucíc goródde. NDF or hoódde, ki nam buli hoó, National Defense Armyr fousor zimmadarir íba yá. Íbare Min Aung Hlainge zimma di diya. Endilla uggúa manúic dóro naiya. Tó íba loiyóre wada gorí baade, akiror mazé Dattor Yunuse de asé, óre hozzon manúic diye, aiccá mazé ar manúic no za. Éçe uggúa bemani gorí félaiye manúic íba loi, zibá DG5 loiyóre Rengunottú aiccé murubbi íbar hotá hoói diya, bemani gorí baade añárar Rohingya ókkolor bútore, añárar Rohingya koum kamiyab óibar thaimor mazé mamala hóraf ói zagói. Añára fúna motafe, murubbi ókkolóttu fúna motafe, ehón foijjonto sukót deká motafe, tinnúa mujahed lidar Arkanor uore toiyar óiye. Duwá lidaroré mari félaiyé, uggúa óiye de añárar Jafar Kawal. Íbaré yó Arkanor mazé óde Rohingya ókkole cóhid gorí félaiyé. Zibá areggúa añárar murubbi Bir Jafar sáb. Íbaré yó óde Rohingya koumor felain goríyoré duniyattú íbaré yó cóhid gorí félaiyé. Híyar baade akérir mazé aiyóre 2016 mazé añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi sáb, íbaré ducconi goitté, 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 bát ferat no zar, biçiyain loi gúm zai no farer, górot gúm zai no farer, Abu Ammaroré keéngoríyoré luksan goríbo, keéngoríyoré hótom goríbo. Tó akérir mazé de asé e ziníccán goilló diriya. Tó íba yó besara Amir sáb de asé hálotor mojbur loiyóre Bangladecór zagar uore dabai goittó aiccé dé. Onorá deikkó besara áñri udá no fare, añçúr mazé ze biccúa goillé, ze foijjé dé íba uwa. Tó íba hámaha operecon gorá foribó. Tó operecon no goillé óre murár bútore keéngorí besara ek farattú ek farot ducconor dor, sarimikká dor. Tó íbaré gom gorá no forer né hámaha. Tó gom goríbolla buli íbaré Bangladecót aibólla, dabai goittó aibólla buli, tará komitíttu fásala gorí óre endilla añára Cekol Hádis uda fúañti endilla hozzon loiyóre di faraiyé dé, aiccé dé endilla óibo diriya. Tó yiánor mazé héyanot hondá hottí goijjé uoror Alla bedikké. Aijja añárar Bangladece de asé añárar Amir sábbaré tará ki nam buli hoó dóriyoré duniyar miyóntu ekkán de asé, mani biyozziti goríyoré duniyaré daháiye, Yián honó bála no goré bái, buzí faijjó né yián? Toi iín honó Bangladece goijjé dé no. Mamela óiye dé honnán hoilé, hás gorí añárar ARSA r torfóttu 2016 lóti 2025 foijjonto lubi goríya manúic no accíl baár decór mazé. Siyasot goríya manúic no accíl baár decór mazé. Ziín baár decór mazé ARSA zimma loiyé, ARSA lla bóli ham gorér bóli hoiyóre, ki nam bóli hoó, unduror gañtor bútore luwai tákiyóre ham goijjé dé. Bos tarár ham óiye dé hondilla, baáre ziíne ham goijjé, ARSA zimmadari adai goijjé, ítarattú duniyar miyóntu aité dora, duniyar miyóntu ARSA r lidar bóli hoiyóre akkonte pogorí fúnaite yó dora. Toi tará surguri surguri Rohingyar pablikottu kissú dase mani besaráin minnot gorí kissú tulatuli goríyore, tará yó nizor zefottu kissú kissú diyóre, ki nam bóli hoó, gamor hura ókkol Arkanor mazé foóñsa. Tarár ham óiye dé eddúr. Tóile endilla ekkán mouka fai giyé goi, Rohingya koumor dase, añárar Allar oli Abu Ammar Jununire, Amir sábore di no faredde, zane furaito saádde, lussán goittó saádde, ducconi gorédde, manúic iín bicí mouka ekkán faiyé dé honnán hoilé, ziran decór dase Abu Ammar Jununi ibá hóraf manúic. Ibá dase Rohingya koumore endilla goijjé, Rohingya koumore endilla goijjé, ekkán bála ham no goré, e hoiyóre duniyar agamata beggún duccon ókkole, Rohingya duccon ókkole, Rohingyalla honó ham no goré, aijja 1982 lóti Rohingyare bisi bisi, bisi bisi tará dase fet faille, tará biçi fuain faille, baade tará dase futhú mari mari dase midiyar mazé tuli tuli Rohingya koumolla ham gorér bóli hoi, koumore dúa diyé, taá ita Borma loi mili zagói, taá ita Mog loi mili zagói, taá ita tará dahañt hodún tule, taá ita nicá biyari loi dol ói zagói, ítarar honó ekkán agamata thík nái. Endilla manúic iín endilla ekkán mouka fai giyé goi, yáni ziran decór mazé Bangladecór dai dhoóñr ókkolore zeddúr ulla hotá buzá foré, zeddúr opposite hotá buzá foré, buzáite, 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 ki nam bóli hoó, ekkúa dase nari féilli. Zendilla dase Rohingyar bifokké Moge dase Bormare buzáiyore, Bormar duccon banai di, Bormare uda átot loi Mog uda mili Rohingya koumore zunicaid goijjé. Yíaiyó Bangladecóre endilla buzáiye. Toi buzái baade aziya añárar Abu Ammar Jununi sábore Bangladecóttu dóribolla mojbur ói zagói goijjé. Kiyólla ítara boóut dóilla buzáiye, dálare hala bana banai buzáiye, manúic iín wafes no zaibó, manúic iín wafes zaito no der, endilla goijjé, ondilla goijjé, boóut dóilla kaáni tará nizere nize social midiyar mazé manúic iíne dase, elan gorí gorí hoódde, onorá añára aijja 8 bosór foijjonto fúnilam no niya? Óne náki no? Toi fúni baade aziya dase ki nam bóli hoó, tará dase Bangladecór uoror thakkar dase zedún zimmadar ókkol asé, e ki nam bóli hoó, ARSA re di no faredde, Abu Ammarore di no faredde, e ducconi gorédde endilla manúic iíne beggúne baáre bútore zedún asé beggúne miliyóre Bangladecór óite, endilla Fortify Rights or óite, endilla duniyar óite, hás gorí Bangladecóre ítara buzái zainnuwa. Mohor ARSA r torfóttu uggúa buzáibolla héndilla manúic ARSA ye toiyar no goré. ARSA zedún toiyar goijjé, iín beggún dase unduror gañtor bútore táki surguri surguri ham goijjé dé etolla aijja eto boro ham yián ói faijjé diya. Ar noóile ói no faittó. Akérir mazé, ze tarikor mazé añárar Amir sáb Abu Ammar Jununi sábore dóri féille, dóri baade tó duniyar miyóntu aiccé, fura Rohingya koume ekkúa de hani hani zeto maga sur dóijje, guzori zeto uiththé, tóile buzí faijjé de hondilla, duccon ókkole ducconi gorí hotá iín lagaiyóre Amir sábolla ducconi goijjé de yián Bangladecór sorkare age hoi no faille, mohor Rohingya koumor social midiyar zoriya, e YouTuber ókkolor zoriya, e maa boinain ókkolor zoriya, e ziníccán buzí faijjé de e manúic sóiyi manúic, Abu Ammar Jununi hoódde ibá sóiyi manúic, en hoi buzí faijjé de yián. Buzí faijjó né? Toi ehón dóri féille midiyar mazé uçí giyé goi. Ehón íbar duccon ókkol hodúr asé de yián, onorá añárattú aró Bangladecór sorkare bála gorí hoi fare. Ehón eri dilé yó mosiyot Bangladecór sorkare. Eriyóre hoçé dibo bái? Honó ekkán óile moto Bangladec ola zimma ói zaibo goi. Ibáre Allah no goró, honó ekkán óiye hoilé Bangladec ola zimma ói zaibo goi. Fura zimmadari boni zaibo goi. Boro mamala ói zaibo goi duniyar mazé. Ibá eto boro híra de yián hoi no farle ítara Bangladece. Kiyólla utarar hotá dóri dóri dúha hái giyé goi, Bangladecor dúha di félaiye no ni? Mohoriya Bangladece hoi faijje de, Bangladecor murubbi ókkole, Bangladecor sorkar ókkole, Bangladecor jamaat ókkole, Bangladecor nojuwan ókkole, Bangladecor pablik ókkole buzí faijje de Abu Ammar hoó de ibá uggúa Rohingya koumor híra, Abu Ammar hoó de ibá Rohingya koumor uggúa, ki nam buli hoó, hók dibo de héndilla uggúa murubbi, héndilla uggúa raza, héndilla uggúa Bangali hotá ma neta hoó de eriya. Yián Bangladece ót faiyé. Toi étalla hoóidde báiyain, toi onorá yá ki goillá de? Onoráre ki nam buli hoó hás gorí, hé, Arkanor mazé, 2024or mazé, onoráre areggúa fatiye, zibá de asé ki nam buli hoó, ANDF buli hoó, ANDF or murubbi. Ibá Rengunottú, ki nam buli hoó, Awami Lig sorkaror thaimot Rengunottú hoçé aiccé, Dhaka aiccé, Cek Hasinar odar loi aiccé de, Min Aung Hlaing loi hotá hoi, murubbi ibá, nam dóra no zar. Toi kilip ekkán lamba óibo báiyain, ekkuwa de aññí ekkán kilipot hoói félir. Toi murubbi ibá aái baade ki nam buli hoó, DG5 hoó de re, DG5 ore gosái diyé, murubbi ibá loi ekkuwa de kemot aiccé. Kemot aái baade ki nam buli hoó, Nobi Sinnar góror mazé Dattor Yunus óite, Dattor Yunusor zamai óite, Kokulen óite, Añul Hara Aippo óite, Dil Mahamud óite, baade de asé ki nam buli hoó, taráttu zeto dóilla hátiyar dóijje fatiye kula asé, iín beggún loi uggúa boirók boiccé. Boirók boiyóre hoiyé de hondilla, Dattor Yunusore ki nam buli hoó, zimma di, manúic di faribó buli hoiyé, Kokulen manúic di faribó hoiyé, Dil Mahamud hoó de zedún hoó edún di faijjum, Ayub hoó de aññí zedún mone hoó edún di faijjum, tará tóile tuáñra uggúa ettefak ó, hoiyóre uggúa ettefak ó de aiyé. Toi dahái baade ki nam buli hoó, lasor mazé Dattor Yunus loi, Dattor Yunusor zamai loi, Aikkafor mazé, filor mazé, fuain fonná foribólla héçe di faron, fil asé Aikkafor mazé ehón ítarar. Ar hodún de asé ki nam buli hoó, Mondur mazé di faraiyóre, na táka Ngar uda kobza gorí, Mondure kobza gorí, Mog bagire lorai don. Tóile zedún modot gorá foré, edún modot hone goríbo? Rengunor mazé zibá uggúa de asé, Bormar mazé, Bormar Min Aung Hlaingor fúañti táke, ibá uggúa Rohingyar fua, aijja 30 bosór óiye, ki nam buli hoó, ibá Min Aung Hlaingor fúañti minnot goródde, kucíc goródde. ANDF or hoó de, ki nam buli hoó, National Defense Armyr fousor zimmadarir ibá. Ibáre Min Aung Hlainge zimma di diya. Endilla uggúa manúic dóro ne ya. Toi ibá loiyóre wada gorí baade, akérir mazé Dattor Yunuse de asé, óre hozzon manúic diye, Aikkafor mazé ar manúic no za. Éçe uggúa bemani gorí féille manúic ibá loi, zibá DG5 loiyóre Rengunottú aiccé murubbi ibár hotá hoói diya, bemani gorí féille. Éçe mazé ar bar, iya mazé ki nam buli hoó, Mondur mazé, Mondure azad goríbar hotá, Mog bagi Mondurttú keliyar niyalai di félibar hotá. Tóile zibá Rengunor murubbi asé, ibáye ki goijjé? Ki nam buli hoó, itarare de asé, 400 de asé, háta holom diyé. Hínor zimmadar honnúa? Dil Mahamud. Satkaniya farar Dil Mahamud Mondur uttore. Buzí faijjó né? Ki diyé? 400 tarare de asé fuainoré diyé, lori sura diyé. Toi 400 diyé de hínor mazé Nobi Sinnar fuain ó giyé, Arusur fuain ó giyé, folanar fuain ó giyé, beggún giyé fuain. Zaiyóre ki nam buli hoó, Mondur mazé tará cek post boiyé, bout dóilla goijjé, onorá beggún deikkó, hí saman hone diyé, ki nam buli hoó, DG5 hoó de ibá, iya, National Defense Army hoó de ibár murubbi di diya. Tóile na táka Ngare de asé, ki nam buli hoó de gosái don, na táka Nga mazé zeduggún mal ókkol asé, boro boro zinis ókkol asé, ín beggún Rohingyar átor mazé di félon. En hoiyóre Dil Mahamud tará zimma loi diya, Dil Mahamud main zimma éçe. Óne? Tóile ebala de asé, akérir mazé hodún de asé, doulotolla buri, 525 cúnar fatolla buri. Buijjó né, guñça fitna beggún gorí. E Dil Mahamude de asé, ki nam buli hoó, unde sada sida manúic bái Rengunot asé de, 30 bosór minnot gorí Rohingyar fua ibá, aziya Rohingya koumor hók loi dibolla buri óre, ibá ekká muka faiyé, ibár nam uda no hoibolla mana. Endilla gorí ore, iín beggúne siniya, nam dóijje de iín beggúne siniya, mane murubbi ibare. Iba direct Bangladecor sorkaror DG faille borek buijjé de kemor mazé. Iín beggúne siniya hoiddin, mane nam dóijje de iín. Iín boi giyé goi diya. Buzí faijjó né? Tóile de asé ki nam bóli hoó, akérir mazé, 400 saman di di, iín loi fuain intú zai. Buzó né? Hár dolor fuain ókkol loi, Mondur ekkua de daháti gorí, hé? Ekkua de asé ki nam bóli hoó, hátti cúna asé, hátti rufa asé, hátti doulot asé, iín beggún haçi cúri loi, akérir mazé de asé Mog bagire de asé Mondu án gosái di féille. Akérir mazé de asé Nategang ŋáre de asé ki nam bóli hoó Mog bagire gosái di féille. Toi iín Rohingya koumor borbadi noó niki? Iín Rohingya koumore Din Mahamud tará borbadi goijjé de noó niki? Iín de asé ki nam bóli hoó Kokolen tará, Dattor Yunus tará borbadi goijjé de noó niki? Híyanor mazé ebela Rengunor fáti ziba asé, ziba de 30 bosór foijjonto Min Aung Hlaingor fúañti ham goródde, ziba murubbi asé, iba Arkanor de, añára buzí dóngor. Buzí faijjó né? Tóile murubbi híbaye 30 bosóror kurbanire ekkua de uottú modot uda dedde, fanir modot uda dedde, miçir modot uda di tuáñra age Mondure kobza gorí felo. En hoi hé duún hotá hoi baade de asé, ki nam bóli manúic iíne ettura ettura munafiki goijjé de. Hé? Tóile ARSA Mondu mazé Mog, ei ki nam bóli hoó, Mondure lutfat gorí hái baade ikká de aiccé, saman iín beggún loiyóre dhiyar mazé de aiccé. Nategare ki nam bóli hoó, Mog bagire gosái diyé. Toi ARSA de iyót asé, ARSA kiyólla no gole? Iín buzá foribó. Hín ARSA ye zane kiyólla no gole de iín. ARSA ye hoi fare, Amit sábe hoi fare, manúic iín de asé ki nam bóli hoó, kiyólla aiccé de. Toi ta ARSA loiyóre, íba loiyóre hotábattára no bone de hétolla, u Rengunor murubbi íba de asé, ar bad de asé ki nam bóli hoó, Awami Ligor ziba Cek Hasina asé, íba loi hotá hoi, DG faille hotá hoi, eçé ziín Bangladecor mazé, lanake apui ókkol asé, iínor loiyóre de asé Mondu azad goríbolla bóliyóre, e DG faife beggún milaiyóre dil diya. Sairgúa guruf ókkol de milai di di, iín mamala ya. Asóli hotá onoráre hoidde báiyain. Buzó né? 525 ain cúnar fathóre beimani goríyóre bisi dibo buli hoi, Nategang ar Boruwar iín uddá hábille de bái. Ite héttura bura manúic no né, Din Mahamud hoó de íba. Toi iíne keéngorí daic loibo de? Iíne ar bad de asé ki nam bóli hoó, cuni cuni manúic loiyóre Rohingya koumor hók loi dibo hoó de, yián de honó biccác uddá nai bái. Toi aijja Abu Ammarore golaiyóre ki gorí faijjó de? Keéne de Abu Ammarore golaiye, Abu Ammar aró 1000 zon toiyar goijjé. Abu Ammar Amit sábore ze din lóti golaiye, hé din lóti aró bec marer tará. One naki no, onorá hoó. Toi endilla na ettefaki gorí koum unore zalai féllo de, koum unore furai féllo de, hé? Keéngorí furodde koumore, eto dóilla pelain loiyóre furodde. Abu Ammare de hotá yián age hoói diyé. ARSA furaibo de no, fura Rohingya koum furai zaibo. Yián hoiyé de no ni, thaim íba yá, ami untú aibiya. Toi tuáñra to aijjó moribó. Ducconi goró. Ducconi goró. Dólare hala maro. Halawa mariyóre ARSAr fiçót bazai do. Nicá beso ARSAr fiçót bazai do. Kúni goró ARSAr fiçót bazai do. Iín no bái Rohingya koumor ham gorí ókkol. Hé, aijja 1982 lóti zedún luksán Rohingya koumore goríyóre Arkanán dóngco gorí dila, koumore borbad di félila. Hé, onorá nizere nize beggún zano bái. Edún istori hono hoó no forer, kula hali beggún zano. Uggúa mujahéd cúndor gorí uiththó táile íbare sáñt di, cúndor gorí milamici gorí ham goríyóre de asé Rohingya koumor hókkan no loi, aijja de asé ki nam bóli hoó, Rohingya hátiyar dóijje de asé 2016t, Mog bagi hátiyar dóijje de 2018r mazé aiyóre, fura Mog bagiye keéngorí fura Arkanore kobza gorí faijje, Rohingya koumor, ki nam bóli hoó, ham goróiya murubbi ókkolottu bodam, ya kussamo bodanai de tolla faijje diri, sennai de tolla faijje diri, tái finogoi, tái finogoi, lungi iri dibilo, fensu tuli dibilo, tái iri dibilo. Muhimma buni zogoi. Gairot fura asé né bái? Añára pablik hísabe hoóidde bái, boddac gorí no fari, pablik hísabe hoóidde. Hé, aijja de asé ki nam bóli, 18 tarík, 5 mac 2025 ot hoóidde. Endilla gorí luksán gorá foré. Hé, decór baáre asé de ínoré cánti táito no dór, decór bútore asé de ínoré cánti táito no dór. Bana miting gorí gorí, miting gorí gorí, dol bana banai, dol bana banai, ek party le ek party bointo no diba, ek party le ek party ducconi goríba, ek party le ek party lagai diyóre Rohingya koumore ziyólot golaiba, Rohingya koumore mari feliba, iín né onorár ham? Hé? Iín né onorár ham? Foicá kissú óile de asé ki nam bóli embassy loiyóre de asé ki nam bóli Rengun zaiba goi, Rengun zaiyóre hono dóilla de asé embassy loi 500 uggúa loi Europe zaiba goi, héntu táiyóre de asé Rohingyar nam mazé ekkán ekkán de asé ki nam bóli NGO kúliba, hín loiyóre de asé ar uggúa NGO loi miliyóre Rohingyar hamoré miyóntu daháiyóre duniyar foicá háiba, baade mazé mazé aiyóre Rohingyar ekka ekka abas diba, onorár abase ki goijjé de? Onorár abase ki goijjé dé, Rohingya koumoré dóngco goijjé dé re. Allah uggúa asé bái, mora foribó, moribó de yían báifo no. 70 bosór, bicittú bicí 80 bosór umor fade, yar uore ehón mori zailé no fai, ehónor halotor mazé. 80 bosór zindigilla bóli fura Rohingya koumoré dóngco gorí dódde. Ó Satkaniya Dil Muhammod, gom ói zagói na. Ar hotún goríbi tui? Toré tuáñráre ze mukawa diyé, ki nam bóli hoó, military torfóttu ze mukawa diyé, íba mo ARSA honó baza nái, ARSA zagat ARSA asé. Onoráre 400 háta holon di baade gura Mondhúre gosái diyé onoráre. Onorá aidó de Mog bagire. Mondhúre gosái di Mog bagire, Mondhúre gosái di baade onorá niyoli de aiccó de. Baade de asé, ontú de asé, ki nam bóli hoó, mara baiyóre, bembin óilo mara baiyóre de, añára maa boinain de asé, doriyar soromot hodukkún mari félaiyó. Hás gorí Dil Muhammod, tui zimmadar noó niki? Etturá goddari goródde Rohingya koum loi, moribar sinta nái niki? Foicá ki goríbi de? Eé? Ó de, ó de, aijja ki nam bóli hoó, Arkan toiyar óiyole tui Rohingya koum, Arkanor mazé asé de uggúa héndilla koum. Héndilla uggúa thairomsa koum. Aijja ó de, ó de, eto bosór Bormar átor mazé zulum hái baade, ar baade asé bagir átor mazé diyóre ó de zulumor mazé rakíbolla soódde, yá raikké na, ere manúic asé na ar? Kissú Malaysia lorai diyé, doriyat mari félor, Thailandor lorai dór, Banglar lorai dór, Indiar lorai dór, sari mikká hótom gorí félaiyó de no ni? Ar asé né? Eé? 20,000 fati bano. Ek fati loi ek fati no milo. Bana de asé fisóttu zai zai, fisóttu zai zai, ere ducmoni gorór. To Abu Ammarore gola ki faida faiyé de? Abu Ammare dabai goittó aiccí de ri. Eé? Endilla dabai goittó onorá no aiyó. Onorá 50 bosórolla ki nam bóli hoó, Bangladecor mazé 50 bosór, 25 bosórolla zaga keriya gorí óre onorá hátiyar no dóro, RSU ye no dóre, RAF e no dóre, MLU ye no dóre, Mola Hanifor fatiye no dóre, hoto doilla fati ehón zedún asé, beggúne Bangladecor no niki? To onorálla kiyólla passport kes no ór? Bana Abu Ammarolla niki passport kes óde? Eé, endilla zulum gorá foré Rohingya koumoré, Rohingya koume. Onorá cúndor gorí boiyóre beggúne milamici gorí, ki nam bóli, okule faraiyóre ziyán gorá foré yían goró na. Tái tái Bormar dalal kualaiba, tái tái Mogor dalal kualaiba, tái tái de asé Bandorbonor dalal kualaiba, tái tái de asé Banglar dalal kualaiba, tái tái de asé Ror dalal kualaiba. Onorá re bái manúic, Allar dor ekkúra nái, moribar niyot ekkúra nái. Hosara ókkol, borbadi ókkol, dini fonná boro goi na, homse hom. Din, onorár bútottu din niyoli giyói de tolla, ki nam bóli hoó, aziya Rohingya koumor bútore eto boro Allah naraz ói giyói de. Ar noóile endilla mamala ói no fare. Rohingya koumoré nicár bútore dufa félaiyé. Ódode Rohingyaye dufa faiyé de. Bajettú Mog bagire diyóre de asé ki nam bóli hoó, foicá ola banai di félaiyé, bajet banai di félaiyé. Dufa félaiyé saf gorí. Rohingya koum, yían Abu Ammar age hoiyé, bicí hótarnak mamala soler. Ibá zodi Rohingya koumor bútore golai di faijjé de óile halas, ítara ziti zaibói goi. Óde Rohingya koumor bútore biyaram yían golai di félaiyé, nicár biyaram yían. Háró besoró dóraiyé forer, ziyóla forer. Iín ki re baf bái? To bái, añára hodún Rohingya pablik hísabe onoráre hoóidde bái, naraz taraz ó noóiyo na bái. Buzí faijjó né? Fana ói giyói, fana gorí félaiyé. Embassy loi loi, embassy loi loi, hótom gorí félaiyé. Embassy olaye Rohingya no sar, Rohingyaye Rohingya sar. E tela teli diyar mazé ek fua dóngco. Aró dóngco goró, asé de iín hótom gorí di félo. Bezinis banai félaiyé ebbare. Gaittan no banai félaiyé Rohingya koumor fati, Rohingya koumor thonglori ókkol. Gaittan no, gaittan no, honó kimot nái, honó dimand nái, honó kiyó biccác no goré de. Uggúa kuttayó to biccác no goríbo onorá. Ziín de asé nengeri, nengeri goródde, polotik goródde, NGO banaiyóre bade thonglori samma ókkol, uggúa kuñçiyó to ana no goríbo, uggúa bilaiyó to ana no goríbo onorá. Endilla na ekta baki ói giyói. Ende duwa foicá faile motto moloi ókkole ki ói zagói. Munafekor fúañti sáñt de. Eén ziníc cán nái de, ki nam buli hoó, zonfoti, zonfoti, Arkan azadi loibolla. Ekzon azadi loile ónno bái, aró 10 zone de asé, ki nam buli hoó, nicá háiyore de asé, urusul gorí manúic mari fele. Rohingyare Rohingya endilla zulum gorí de, ya dekílam de eriya, kemamma dekílam de eriya. Te onora eddúr óile buzí faijjó buli acá gorír bái. Social media ma no matir, hálotore dekíyore ekká mocuwara di, Allar waste onoráttu dilo ma ferecan óile kéma gorí diyo bái. Toi añára Rohingya murubbi ókkol, añára Rohingya maa boinain ókkol beci ocánti faiya. Tinnúa lidar, uggúa Abu Ammar Jununi sáb, ar uggúa añára Bir Jafar sáb, ar uggúa de Kasim Kawal. Kasim Kawal añára murubbi ókkole fúnni de loite loite Rasid Dawuda kobza gorí félaiye hoódde. Akéror mazé aníyore Mondur uttorot de Hongoror mazé boro dawot diyore ratiya zogora diyore mari félaiyé. Beci fúni re, añára Bir Jafar hondilla bahádur manúic, íbare dóijjo dóriyore mari félaiyé. Yá íbare mari no fare, ki nam buli hoó, dóra diyore ziyólot gola diyo. Tokon ar ziyólot táki diri, tuáñrattú aijjó moijjé de no.